Every time I close my eyes, I see your face, a sweet surprise. Through the dark and through the light, it's always you, holding me tight. It's always you, it's always you. In every dream I wander through, no matter where the road may lead, it's always you I find I need. In the silence of the night, you're the spark, my only light. Through every tear, every smile, it's always you, mile after mile. It's always you, it's always you. In every dream I wander through, no matter where the road may lead, it's always you I find I need. Seasons change, and so do we, but my heart's where you'll always be. Through every moment, near or far, it's always you, right where we are. It's always you, it's always you. In every dream I wander through, no matter where the road may lead, it's always you I find I need. It's always you, just you. In every moment, old and new, no matter how the story goes, it's always you, the one I chose. සප්තගිරින් හිරු නැගුණයි දිව්‍යම ගීයක් වන්නයි දිව්‍යම ගීයක් වන්නයි සාමය සමගිය ඉතිරි සෙනෙහසකින්
ගන්නෙමු මොනල් කුමරු ඔබ සමගින් පැමිණි සැවොම පිළිගන්නෙමු නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස
නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ගෝර තරගේ සමරයෙන් මිද බුදුගු ජයතිරියෙන් මගොල් නෑර බඹ සරණරණ ඇසව් සතුම් දිනු බලයෙන් මගොල් කාර බදිනට දෙදෙන ලබන සදිතාසම ජයතිරියෙන් මගොල් දකුණු අයගෙන මෙරණ ලබන ඕරුවට ගොඩ වෙන්න අවසර ඇමුණෝ එරංකෙම්දයි රන්ගාපු ගිරයයි තබා කිරිකඩ සේලි පිදුවයි රන්ලෙම්පු ගත්තේ හිස මත තබා සිත්සේ මවුට දුන් සත්තේ එදයි කිරිකඩ ලොවට පෑවේ මවතුමියෙන් එලෙතිං හඬා වැලපුනිගේ පමණ දෙදරුවම් තිප වැළඳගෙන හඬා වැලපුනි කිසි කලෙක නම් දුකක් නම් නොමවේ දියණියනි ඔබටත් සරණ කර දුන් හිමිටත් උපදින දරුන්ටත් කිසිත් කලෙකක් දුකක් නම් නොමවේ සම්මා සම්බුදුසේමයි මා වැදු මගේ අම්මාගේ දෙතනේ පුරා රස කිරි පෙව් අම්මා ඉතින් මාගේ අතින් වරදක් උනානම් මට සමාවක් බුදුම් දැක මතු නිවන් දකිනවා මා වැදූ මගේ අම්මා
පෙමින විඳෙන අනද්දුක් මාවදා දැඩි කිරීමෙන් දැඩි කලසේ දොයි බබොයි දොයි බයි කියාලා පුදන මේ කච්චියත් බුලත් උරුල්ලද්දී සමාවි සුපිලිගත මැනවි අම්මේ මෙන්න මම වැන්දා ඉතිල් මාගේ අතිල් වරදක් උනානම් මට මගේ පියා බුදුන් දැක මතු නිවන් දකිනවා මා දැඩි කළ මගේ පියා කුළුණු මෙද්දායාදීනං ගුණෙන් යොත් දැඩි කිරීමෙන් දැඩි කළසේ සිල්ප සද්දෙව් මනාසේ පියතුමැනින් ඔබටත් මාවෙතින් දැන්වී සමාවි සුපිලිගත මැනවි මේ බුලත් උරුල්ලත් මං පුදන්නං යන්න අවසර Take it. If she gives you her heart, don't you break it. Let your arms be a place she feels safe in. She's the best thing that you'll ever have. She always has trouble falling asleep, and she likes to cuddle while under the sheets. She loves pop songs and dancing and bad trash TV. There's still a few other things. She loves love notes and babies and likes giving gifts. Has a hard time accepting a good compliment. And she loves her whole family and all of her friends. So if you're the one she lets in, take it. If she gives you her heart, don't you break it. Let your arms
අද දිනේ නව යුග දිවියකට පා තබන මංගල කුමරුටයි මංගල කුමරියටයි පුංචි ආශිර්වාදාත්මක නර්තනයක් ඉදිරිපත් කරන්න කියලා අපිට පුංචි ආරාධනාවක් ලැබිලා තියෙනවා. ඒ ආශිර්වාදාත්මක නර්තනය ඉදිරිපත් කරන්න තමයි අපි දැන් සූදානම් වෙන්නේ. සුධර්මාන කඳ බදවේ පුතේ එන විලාස බලනෝද ගෞතුණක් දිග සර්වනන්දය මහබෙරය නද කරවමිව සුසැට දාසක ගඳබ දෙවි පුත වයති බෙර ගුමු ගොමුණදේ කන්ද උඩ රට නළුවෝ රැඟෝවා සත්තුරෙන්දෝ කල දුටුව මිල අයිබෝන් කිව්වා නේද ඈ මේ වෙන වැඩේ මොකද්ද වෙන්නේ කියලා අපි පුංචි හැඳින්වීමක් කරන්න ඕනේ නේද ඈ නැත්තම් උදේ ආපු වෙලාවෙ ඉඳන් නටන ඉවරෙකුත් නැහැ කවි කියනවා ඉවරෙකුත් නැහැ මොන මගුලක්ද මේ කරන්න කියලා බලන්න ඇති නේද ඈ ඒරුමත් තියෙන්න බෑ නේද එහෙම නෙවෙයි ඈ මේක ඇවිල්ලා කොහොඹයක් ශාන්ති කර්මේන නේද ගෘහස්ථිත ශාන්ති කර්මයක් කියලා කියනවා නේද ඈ මේක නටන්නේ සියලුම ලෙඩ රෝග දොස් දූරින් භූත වෙලා යන්න කියලා කියනවා ඈ නේද ඒක නිසා අපි මේ දෙපළවාද බුද්ධ ධම්ම සංඝ කියන ත්‍රිවිධ රත්නයට බාරහාර කරා වගේම නේද අපේ මලේ 33 කෝටියක් දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලා කියලා කොට්ටාසිකුත් ඉන්නවා අපේ මාමා ඈ නේද ඒ කට්ටියට අපි මේ දෙපළවාද බාර කරලා ඈ මේ වැඩේ ඉදිරියට කරගෙන යන්න නේද ඈ ඈත කප්පෙල ඝන මුනි රජ පෑතෝ බුදු බව මංගලා අපෑතෝ
භවතෝ තාප අවගුණ තතුරෝ දොරෙන්ගේ දේව මුනි අනකවි බැතිගේ බලයෙන් රෝගපු විතරාග මුනි දුන්ගේ බලය සියලුම වක්දොත් දුරුවේ kita kadagum badagun sakkada jikkada tonkara nangara jenga කරලා ජෙමිකුන්දා මොකක්ද අපේ අයියා ඈ මොකක්ද කිව්වේ දැන්න නෙවෙයි අපේ මලයා බයිනවද කොහෙද නේද මෙච්චර ලාව හොඳට හිටියා නේද ඇයි මේ දැන් විතර නේද එහෙම නෙවෙයි අපේ මාමා නේද මේ සිංහල අපේ කලාවේ තියෙනවා කඩව් අඩව් කස්තිරන් සීරුමාරු කියලා දෙයක් නේද අපේ මාමා මේකට කියනවා අපි මංගල අඩව්ව කියලා නේද තව නමක් කියනවා අපේ මාමා ආතුර අඩව්ව කියලා නේද කොහොමයක් ශාන්ති කර්මයක නා ඒ ලෙඩ රෝග ඔක්කොම දුරින් භූත වෙලා යන්න කියලා වෙලා ඕන් ඔය ආතුර අඩව්ව කියන එක නටනවා කියලා කියනවා නේද අපේ අයියා එහෙනම් නේද මෙහෙමයි ඕක අපේ මලයා නටන විදිහක් තියෙනවා කිහිපයක් නේද ඒකත් අපි කියන්න ඕනේ නේද මං හිතන්නේ දෙන්න බර කතාවක මම හිතේ නේද ඔව් දෙන්න බර කතාවක ඉන්නේ ඇහුණත් දැන් අපි කියපු එක නේද මේමයි මනමාල මහත්තයෝ ඔය අඩව්ව නටන විදි කිහිපයක් තියෙනවා තනි කකුලෙන් නටනවා කකුල් දෙකෙන් නටනවා පිණුම් වලින් නටනවා කකුල් හතරෙන් නටනවා ඒක අපේ මල්ලි උඩ ලෑස්ති කරලා ඇත්තේ ඒක මේමයි ඒක අපිට නම් කැප නෑ අපේ මහත්තයෝ අපිට මේ ඇඳුමකට කැප නෑ කැප නෑ නේද එහෙමයි මේමයි මං හිතන්නේ මේ අද දෙදෙනා යන ලස්සන දවසේ ගන්න හාහාපුරා කියලා ගන්න මංගල තීරණය වෙන්න ඇති දැන් නම් අපේ පුතෝ දැන් තනියෙන් තීරණ ගන්න බෑ දැන් අහන්න වෙනවා හරිද එහෙනම් දෙන්නම අහලා බලලා කියන්නකො අපි කොහොමද නටන්න ඕනේ කියලා නේද මේ අපේ මලයා නේද තවත් ඉතින් අර කියලාත් බැරි නොකියත් බැරි කතාවකුත් තියෙනවා නේද ඒ කාලේ නම් මේ අඩව්ව නටනකොට ගම්වර ඉඩම්වර පවා දුන්නා කියලා කියනවා නේද ඔව් ඇතෙක් බරට වස්තුව දුන්නා කියලා කියනවා නේද එතකොට ආම් බලන්නකො ඇති මේ අපේ මනමාල මහත්තයාට නම් අද මොනවත් නැහැ ආයිදී ඇතින්නක් බරට වස්තුව හම්බෙලා තියෙනවා නේද අර මං එච්චර මහතද කියලාත් අහනවා නේද එහෙම නෙවෙයි නේද මේ දේ සිද්ධ වෙනකොට තිබ්බ චාරිත්‍රානුකූල ඒ විදි අපි එදා ඉඳන්ම පවත්වාගෙන යන දේවල් ඒ විදිහට අපි ඉෂ්ට සිද්ධ කරගත්තොත් තමයි මේ දේවල් අපි ඉදිරියට කරගෙන යන්න පුළුවන් වෙන්නේ නේද ඒක නිසා අපි සම්මිලිතව දෙන්නගේ දැස්දුරු වෙන්න කියලා හිතාගෙන පන්පත් තියලා බාර දෙන්න වැඩි ඉවරයි එහෙනම් දෙන්න දැන් හිතලා බලලා කියන්නකො අපි කොහොමද නටන්න ඕනේ කියලා කකුල් දෙකෙන්ද නටන්න ඕනේ ඔව් දෙන්නගේ පළවෙනි තීරණය දෙන්න කතා කරලා බලලා කියන්න කකුල් දෙකෙන්ද නටන්න ඕනේ තනි කකුලෙන්ද නටන්න ඕනේ පිණුම් වලින්ද නටන්න පෙළ දෙපිලට යුවල සිටින විට නටන්න හිත දෙනවා අර ගැට ඇති පෙරේ තුරල් වදින කොට කකුලට කක් වෙන බලන්න අපි කොහොමද නටන්න ඕනේ කියලා පිණුම් වලින් අනේ අම්මේ අමාරුම දෙනේ ලේසි මේක නේද අපි අයියා මල්ලි ලේසි මේක නේද මේ එහෙනම්
අපේ මල්ලි මෙහෙම එක්කුත් තියෙනවා ඈ අපි දන්න නැති කවුරුත් නෙවෙයි නේද ඈ පිළිමතලාවේ ප්‍රදේශයේ අපේ ඇටිපොළ මහත්තයා කිව්වොත් අපි කවුරුත් දන්නවා ඈ නේද ඒකින්ද මේ නැටුම් දන්නේ නැහැ කියන්නත් බෑ මොකද උදේ හවස දෙකේම දකින්න මිනිස්සයානේ ඈ නේද එතකොට අපි මේ අර වෙන තැන්වල නම් එකක් ගත්තොත් එකක් නොමිලේ කියලා කියනවනේ ඈ අපි කමන්නේ එකක් ගත්තොත් දෙකක්ම නොමිලේ කියලා ඈ නේද අපි මේ දෙපළගේ කැමැත්තට ඉඩ දීලා ඉස්සරවම අපේ ආරාධනා කරන අපේ පිනුම් ශිල්පියාට අදවල් ලබන්න. ඒ කාර්යයත් ඉවරයි. අර බෝනස් එක දැන් දෙනවද නැද්ද කියලා ලාං අරෙන් අහනවා. ඒකනේ. ඈ බෝනස් එකක් දෙන්න වෙන්නේ නැත්නම් අතනින් එහාට යන්න හම්බෙන්නේ නැති වෙනවා. අපෙන් කියලා දෙන්න බෑ. දෙන්න බෑනේ. එහෙනම් අපේ මලයා ඒ වැඩේත් ආවරයි ඈ අද මේ දෙපළ මෙතන ඉන්න කවුරු ඉන්නද තමන්ගේ ඈ දෙවාපියෝ හින්දා නැත්නම් නෑ පිස්සුද ඈ අපි ආන් අරේ නෑ එක්කන් ආපු හින්දා නැත්තම් තාම අර අතන ඉන්නේ ඔව් ඒකනේ නැත්තම් තාම අර අතන ඉන්නේ ඈ තාම දොර ගාව නේද එහෙම නෙවෙයි ඈ අද අපේ මනමාල මහත්තයා දැඩිමුණ්ඩ දෙයිහාමුදුරන්ගේ ඇඳුම් ආයිත්තන් වලින් සැරසිලා ලස්සන ගමනක් යනකොට මේ රත්තරන් දෙමව්පියෝ දෙන්න අද හරි උජාරුවෙන් බලාගෙන ඉන්න නේද? හරියෙන් කියනවා මං ගැන වර්ණනා කරන්නේ නැති වෙද්දී දන්නේ නැහැ නේද කියලා කියනවා. එහෙම නෙවෙයි නේ. පත්තිනි මෑණියන්ගේ මාලා හත පළඳගෙන ඈ රාජකුමාරිකාවක් වගේ අද මෙතුමිය යන ගමන දිහා මේ රත්තරන් දෙමව්පියෝ දෙන්න හරි උජාරුවෙන් බලාගෙන ඉන්නවා නේද? නේ. එතකොට අපි මේ දෙමව්පියෝ මතක් කරේ නැතුනොත් එහෙම අපි මේ වැඩේ කරන මදි පුංචිකමක් වෙලා කියන නේද? ඈ ඒක නිසා කාල වේලාව තියෙන විදිහට මේ කියන පුංචි කවි වලින් මෙතුමන්ලාට ආශිර්වාදයක් වෙන්න කියලා ඔබ දෙපළ හිතාගෙන මේ කවි අහන්න. රතුලේ කිරට ඇරෝනේ තේනේ අතින්දා මොතරන දායාවෙන් අපමණ දුකු ඇගිරෙන ගුණ තුවඳ
මාලයා ඒ වැඩේ හවර ඈ නේද ඈ අපිට මේ මව් ගුණ කී ගායනා කරන්න එක නේද ඈ රෑ එළි වෙනකන් වුණා දවස් ගණන් වුණා සති ගණන් වුණා මාස ගණන් වුණා අවුරුදු ගණන් වුණාත් අපිට කියන්න පුළුවන් නේද ඈ මේ කිව්ව කවි දෙක තුන හරියට නිකන් සප්ත මහා සාගරයෙන් දිය දෝතක් අතර අරගෙන එයින් වැටෙන දෝතක් තරන්නේද අපි එහෙනම් අපේ මල්ලි නේද ඈ ඒක නිසා මට මේ මනමාල මහත්මිය මේ විදිහට ඉන්නකොට මට හොඳ කවියක් මතක් වෙනවා එහෙනම් කියලා බලමු කතා කරන රණගි රවියෝ තේමයි මද අත නංවමිනා අගොතා බදිනගේ වරවිල් විල යන්නා ගමනේදී කුමාරියෝ තේමයි මද අත නංවමිනා පතනාමතු එක නුවරක ඉපදිලා වෙන්නොවේ ඔබ දෙදෙනා සිරිපල්ලකල මුනි රාජ නුවණගෙන විපුල ගුණ තිදම රත්නය දෝත නගමායිත මුදුන් අනිමල ගුණ ඇති මගේ ගුරුතුම වැඳුමට නටුම නවතමි සබයෙන් අවසර දෙනු මන අපහට තුටි සිතිනා Can't count the times I almost said what's on my mind.
tears the other day. Good morning to all of you. I would like to share some thoughts about Sanduni. Those who don't know about me, I am Dhananjali, one of Sanduni's closest friends. I'm so happy to be standing here seeing Sanduni and Mona together on her special day. So I would like to share some thoughts about her. Let me brief you about us, Sanduni and myself. Sanduni and I have been friends since we were kids. We went to the same school, grew up together, and made so many fun memories. Later on, life brought us back together again, and that is when we started working in the same place. It felt like fate was telling us that our friendship is meant to last forever. And those days of starting our careers together were some of the best and the fun times of our lives. Back then, we shared everything. Like, we helped each other, cheered for each other, and always tried to bring out the best in one another. I learned so much from Sanduni, things that guided me even today. I will always be thankful to you, my sweet girl. And through the years, our bond only grew stronger. Sanduni has always been there for me, no matter what. She has been my strength in tough times and always managed to make me smile. She's like an angel in my life. So I always thank God for giving me such a wonderful friend, and I can honestly say that she deserves nothing but the best. And today, seeing her with Monal makes me so happy. So Monal, please take good care of her. Please take good care of my sweet girl. She has the kindest and the most innocent heart. I'm so happy because knowing that she's in good hands, and you two are a perfect match, and I believe your life will become so colorful, and it will fill with lots of laughter and filled with beautiful memories. So Sanduni, my dearest, I wish you and Monal endless love and happiness. May your home always be filled with laughter. So with that, I would like to invite your other special friend to share her thoughts before I wind up. For those of you who don't know me, my name is Udyoga, and I had the pleasure of working together with Sandhu Akki even for a short period of time, like 4 years. What an honor it is to be here today celebrating her and Monalaya's big day. Now, if you know Sandhu Akki, you will definitely know 3 special things about her. One thing is, she is one of the kindest and most helpful people you will ever meet. Second, she does everything very methodically. Honestly, she probably had today's wedding schedule laminated, printed and laminated long time ago. And the third one, my personal favorite. She blushes and turns bright red whenever we even mention Monalaya's name. I mean, just look at her if I'm wrong. I don't know how she has managed to get through today without blushing. But jokes aside, the two of you are such a perfect match. Sandhu Akki with your caring, loving heart, and Monalaya with your love and patience. You balance each other in the most beautiful way. Congratulations once again to both of you in your beautiful day. Thank you. Once again, Sanduni and Monal, I wish that your love grows even stronger with the passing days, and also that home is filled with lots of laughter, and also together that you will create a lifetime full of beautiful memories together, and also immense God's blessings
remains upon your marriage. Good luck to both of you, and may God bless you. Thank you. I think my brother was worried about what his friend might say up here, so he decided I was the safer option. So I promised to use this power wisely. So one thing everyone notices about us is the obvious height difference. So the classic question is how you are so small and how he's so tall. For years his go-to story was that I was found in a dumpster. So I'm finally settling this record straight that he raided the entire tall deal pool from mummy's womb and left me with some fun-sized scraps. But honestly, I spent my whole life looking up to him, like literally, as you can see. I've seen every version of him, the crazy kid, the awkward teen, and the smart nerd, and the man I'm seeing today is my favorite. We might not go around saying I love yous all the time, but I know without a doubt that you always got my back just the way I got yours. And I'm incredibly proud of the man you have become today. And now Sandhani, let me say you look absolutely stunning today. And you're not just a sister-in-law, you're a sister to me now, and I'm getting 3 more freebies with you. And we are all so thrilled to have you in our family, so welcome. And Sandhani, I hope you enjoy growing old with him as much as I enjoy growing up with him. So, cheers to the newlyweds. May your life together be as wonderful as both of you are. So, thank you everyone. Silent prayers, open sky. Together we go. Wild frontier, morning light, and all that follows. In the sun, in the storm, it's all or nothing. Here with you, I'm so sure we're on to something. Run into the night, you and me, looking up, and now we see the world it waits to be discovered. Every moment filled with wonder. Oh, we know what we were meant for. This great adventure.
such a beautiful night to make a change in our lives. East Anglian sky, empty bottle of wine. I got you by my side, talking about love and life. Oh, how lucky am I when I look in your eyes. What a wonderful way to spend a moment or two, to be lying awake and be here talking to you. I got something to say, I know what I gotta do to be making a change, now the moment of truth. Why am I feeling so nervous when things are going so perfect? But I know that it's worth it to spend forever with you. And so I count 2, 3 and get on one knee and I ask you, darling, honestly, I've waited all this time just to make it right. So I'll ask you tonight, will you marry me? Just say yes.
removido cielo y tierra y no te encontré. Y llegas hoy tan de repente y das sentido toda mi vida con tu querer. हमें समझा ना मैं जाना जो भी तुमने मुझसे कहा है सेन्योरिटा, मगर फिर भी ना जाने क्यों मुझे सुन के अच्छा लगा है सेन्योरिटा. No desvíes la mirada, quédate cerca de mí. मुझको बाहों में तुम घेरो, समझीना सेन्योरिटा. चाहत के दो पल भी मिल पाए, दुनिया में अभी कब है क्या, दो पल को तो आओ हो जाए, पूरे हम होता हम है क्या सेन्योरिटा.
like I'm flying like I'm out in space. Something about your body says, come and take me, baby girl. You got me begging, got me hoping that the night don't stop. That body cloud don't stop.
my wife and myself, I want sincerely to thank you all for being here today. Your blessings, your love, support means the world to us. This day is not have been so special without you. A very special thank to our dear parents, my wife Sandhuni's parents and sisters, and my own parents and sisters, for your unconditional love and blessing. We would have never met each other without you all, and for you, we are forever grateful. This is just the beginning. I promise until my last breath, Sandhuni will be with me and forever. Thank you from the bottom of my heart. I too want to say a big thank you to our family members, especially Mama, Ammi, both Appachis and my loving sisters, Irani, Tharushini, Theruni and Tamashaki. Your hard work, blessings and love have made this day so beautiful. You mean the world to us and we love you so much. My dear husband Monal, thank you for always bearing with me, caring for me and guiding me and giving me your fullest love. I know that together we will make this new chapter a wonderful and a magical one. And also I would like to thank my dear sisters and my friends for the lovely surprise dance. It was unexpected actually, and you all made it so beautiful. Thank you so much for making our day so extra special. And also a heartfelt thanks to our loving family members, friends, Trinity staff members, Control Union staff members, and my dear ones for joining us today. Your presence, warm wishes, and happiness have made our wedding truly unforgettable. We feel so blessed to celebrate this moment with you all. Thank you so much, and please enjoy the rest of the day. Api avada metaram dura katin kata lokaya danagena api gana vitin vita samaharu api gana getu pada එකක් හැර ජයගත්තා අද අපේ ලොව අම්මලාට දුන්නාදෝ කඳුළු කෝටියක් තාත්තලා හැංගුවාද මදු Konaka ilang balang inne yaluo kelak yannata pera madu samayata denna lokku dukak අවුරුදු සබ්ද මංගලං රක්ඛන්තු සම්පදේවදා සබ්බ බුද්ධානුභාවේ සදා සුඛී භවන්තුතේ අවුරුදු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සම්පදේවදා සබ්බ ධම්මානුභාවේ සදා සුඛී භවන්තුතේ අවුරුදු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සම්පදේවදා සබ්බ සංඝානුභාවේ සදා සුඛී භවන්තුතේ උත්මිතියක් මල් කලමක් වූවාද ඔබේ Ran utuwag ditulay o besurate Satutu sinamedle Mangtavamat kalpanave Siravi ette Sitagan nabe Binen bina api awada metaram dura metaram
අපේ